Kardom, neli men ke Braili Ronghang. Nanglitum aphan nangchohang nangkok alam abang ke, neli sopo pini penan ni kep lo. Kedamtang Budhbar arni tarik 15, alang kejui kedam kechokche pen kechopu apot amat kachetere amat aning chipichi pen hem pen birthday ma non puta theklongledet. Ni penan 10 din lo ketheklongle. Theklong abang aling seta nangbirta tha, neli phone number ke 9401581264. Laso number along nang contact ik tame lo. Nangtum theklong abang aling seta. Thana ahin same lapu information pidamlo ma ante? Thana information pidamlo, dak Vothatlangso thana. Arong abang ke nelitum arong la. Dak Mount View si kedo arong binong ke Umru pulo. Kedo binong ke seta non dak settle ke dak Mount View Rangsina Colony, ex-CEM a colony, Mount View School a colony lo. Nang contact kin ta non ekta number abang ke hiri 9435076442. La kangbovek oso mate amonit amen than-ik tha te. Kangbovek oso amen ke Sar Kangtang Ronghang, arta abang ningkan 17 running lo, a class abang class 10. Dak Mount View student lo. Aphrang pen dan lapu kam choklemdun lapuson damvoi lason do ma? Bahera kam chongdatdun kopine pu lason ave, hem pen la school la jirpi atum along kijuidun pine ne pu laso kachipu apotlo, bahera kedam pine pu ke ave. Tonang ho. Sar Kangtang na bu. Sar Kangtang na na ho, udah terbang bang. Itum itu theklongve, itum theklongve. Nangtum abang lo, kita jat dam pupelo, pai tum ta. Na mana do bang. Ya long theklongledetlo.